Iskcon, International Society for Krishna Consciousness. You take shelter of Srila Prabhupada. Because Srila Prabhupada is the one who started the whole thing. Right? Prabhupada is the one who started this. He lived for 81 years. 1896 until 1977. So he had 81 years to live. 81 years he had this Leela in this world. So when he was 26 years old, he met his guru, Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Maharaj at Calcutta. And then Guru Maharaj saw him, saw this boy. He very good, well educated, so he was impressed and asked him to help spread the teachings of the Veda to the world. Then later on, 11 years later, 37. When he was 37, then he got initiated by Bhaktisiddhanta. So after that, another 11 years. 37, that will be 48. When he's 48 years old, then he tried to help Bodhiyama to make, Prabhupada make magazine, Back to Godhead magazine. So he helped them to do that and help do something for Bodhiyama. Bodhiyama is a line of Bhaktisiddhanta. And then when he was 54 years old, 54, that means time for take Vanaprastha. So he took Vanaprastha. He went to Vrindavan to Radha Damodar temple to stay there. Vanaprastha and took sannyas. And he dedicated more in writing, studying and writing in Vrindavan. And then when he was 63 years old, he started his masterpiece. That means translating Srimad Bhagavatam. Start translating Srimad Bhagavatam into English. And then when he was 69 years old, 69, most people almost finished their life. Most people in the material world about finished. But Prabhupada started the movement. 69 years old, he left India, left Vrindavan. You know, beautiful home, peaceful and happy in Vrindavan. But he left Vrindavan by the order of his spiritual master, Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Maharaj. Told him to go and preach this message of the Vedas to the Western world. So 69 years old,
he left India for America. First he went to Boston because there was a sponsor at Boston. And then later on nothing happened in Boston, so he came to New York. And struggled very hard for 1 year. Went to the pub and chant Hare Krishna. And then when he was 70, 1 year after, 1 year later, then he registered the International Society for Krishna Consciousness. So when he was 69, he finished translation of the Srimad Bhagavatam, first canto, printed in 3 parts, 3 Bhagavatam. The original one printed in India. Nice, beautiful. So he got a trunk of Bhagavatam, Katha, and went to America, started chanting. He expected so many scholars, well-educated people will be interested in Krishna consciousness. More? Okay. He expected well-educated people, scholars, interested in Krishna consciousness, but Krishna sent him all the hippies. What can he do? At the time, but anyway, hippies made happy by chanting Hare Krishna. So hippie, they're drug addicted, drink beer, drink wine, but they're peaceful, happy when they hear the Prabhupada chanting Hare Krishna. They came up, chant and dance and go along with the holy name. They feel very happy. So when they're happy, then devotees learn a place, a storefront called Matchless Gift. So he started the program there, Bhagavad Gita class in the evening, 3 nights a week, and invited all these people come. So they came and they chant with Prabhupada. After chanting a little while, Prabhupada shaved their head up and wear dhoti, and the ladies wear saris, so they look very beautiful, very clean. As a happy, they got long beard, long hair, like women, So they look unclean. When they became devotees, when they chant Hare Krishna, there's a transformation of the whole consciousness. So they become very clean, very beautiful. Prabhupada said they're like coming from Vaikuntha. Maybe you want to stop. Stop? Stop and sit. ก็คือท่านพูดแล้วก็หยุดแป๊บนึงนะคะให้มิเชลแปล ให้หยุดแปลทีละประโยค เขาเอาอันนี้มา Oh, okay. I speak short sentence and she translates. So, why Srila Prabhupada left Vrindavan? ฉะนั้นทำไมพระพุทธเจ้าจากบริจาคไป Vrindavan
Vrindavan just like original home. Very peaceful, very happy atmosphere, chanting Hare Krishna and remembering Krishna Lila. Everything is there in Vrindavan. And Prabhupada was very happy there. But why he came out? ทุกอย่างที่วรินดาวันนี่ดีไปหมดมีความสงบแล้วก็ที่นั่นมีลีลาของคริชนามีทุกอย่างแต่ทำไมพระพุทธพาถึงต้องจากวรินดาวัน So what do you think? Why Prabhupada left at the age of 69 years old and he left Vrindavan? ฉะนั้นพวกคนคิด For what? ทำไมพระพุทธพาถึงจากวรินดาวันมาเพื่ออะไร fulfill the mission of his spiritual master. To fulfill the mission of his spiritual master, to fulfill the instructions of his spiritual master. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's instruction. To fulfill the instructions of his spiritual master. He's saying. Out of his mercy, he's very compassionate to people who are suffering in this world. So at the age of 69, 70 years old, he's that old, very kind of difficult to move now, but he still want to come out. Haven't started anything yet. After Guru ordered him to go out and help people. So we call him his divine grace. พระกรุณาธิคุณเจ้า divine grace แปลว่าพระกรุณาที่ไม่อยากให้คนรับทุกข์อยากให้คนมีความสุข so he wants them to be happy so he came out and start preaching still didn't know what will happen one old man come to very big country very materially advanced top of the world he didn't know what will happen. He had one trunk of Bhagavatam, 3 books, car tall. ก็ด้วยอายุ 69 ท่านเดินทางออกจากวรินดาวันเนื่องจากท่านต้องการที่จะเติมเต็มความปรารถนาของพระอาจารย์ของท่านพระพิจารณาสารสวตีแล้วก็ท่านก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนื่องจากต้องเดินทางไกลแล้วก็ไปในสถานที่ที่ท่านไม่เคยไปมาก่อนแล้วก็มีแต่คนที่มีความทุกข์ These American young boys and girls join. They join a whole lot, keep coming. And they're very happy and they're very enthusiastic. If Prabhupada taught him to do anything, they'll do it right away. ชาวฮิปปี้ที่เข้ามาได้เจอกับพระพุทธาเนี่ยพวกเขามีความกระตือร้นมากในการที่จะเข้ามาปฏิบัติในกิจนาจิตสัตว์แม้ว่าพระพุทธาจะบอกอะไรพวกเขาก็ทำตามที่ท่านบอก And they're very serious. They get the taste of Krishna consciousness from chanting, taking prasadam, dancing, very happy mood. พวกเขาซีเรียสมากหมายถึงว่าให้ความสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งการสวดมนต์แล้วก็ได้วางทำภาษาด้านต่างๆ So Prabhupada start initiating them, give them spiritual names. พระพุทธาเริ่มต้นให้อุปสมบทกับพวกเขาแล้วก็ให้พระนามพวกเขา And when they fixed up, they're quite strong in Krishna consciousness. That means they get up early in the morning, 4 o'clock, and start the morning program. Until breakfast. After breakfast, they go out Harinam. พวกเขา Every day, going out Harinam. พอทุกอย่างลงตัวแล้วเนี่ยพวกเขาก็เริ่มทำการบูชาอะไรต่างๆแล้วก็ออก
So many people saw very new phenomena in America. Many young boys and girls wearing, different dress, saris, beautiful. The girls are dancing, and the boys also shave head and with puff in the back and dhotis, and they're chanting and dancing. And the boys mostly, when they come in, they have no wife, no couple, then they're wearing saffron, very stand out saffron, and they go out and chant every day. ก็หญิงสาวชายหนุ่มที่เข้ามาเนี่ยก็โกนหัวไว้เชฟคะผู้หญิงก็นุ่งสารีแล้วก็ผู้ชายที่ไม่ได้แต่งงานนี้ก็จะสวมชุดสีส้มแล้วก็ออกไปสวดมนต์กันสวดมหามนต์ So attract a lot of people. This Harinam Sankirtan is the mission of Chaitanya Mahaprabhu. ก็ให้นามสังเกตการเนี่ยเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตจัญญามหาประภู And Srila Prabhupada just following this line from Chaitanya Mahaprabhu. แล้วก็ผ่านก็ปฏิบัติตามชีวิตจัญญามหาประภู So when we following the process started by the Supreme Personality of Godhead, Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself with Radharani. So he set up this program. If we follow, then success is for sure. เมื่อเราปฏิบัติตามองค์พระภวานชีวิตจัญญามหาประภูซึ่งเป็นองค์พระภวานเองราดาคริชนะร่วมกันเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน And Srila Prabhupada was convinced of this. Why he was so convinced? Because he is a pure devotee of Krishna. ท่านพระภวานท่านมีความมั่นใจมากทำไมท่านถึงมีความมั่นใจมากเพราะว่าท่านเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ของคริชนา As a sannyasi, he had like 2 sets of clothes, 2 or 3 sets of clothes the most. A pair of kirtle and a trunk of Srimad Bhagavatam. เมื่อกี้ทำคำ Two ว่า sets of clothes. รวมกันมีแค่2 ชุด 2 ชุด 3 ชุด ชุด2 ถึง 3 ชุด แล้วก็มีหนังสือภาพทำบท3 เล่มเองอยู่ แล้วก็มีกระดาษแล้วก็มีหนังสือไม่กี่เล่ม And then he had on the ship, he went by boat, by ship. On the ship he had heart attack also. When he had heart attack, he saw all the avatars on the ship, all of them. They came and helped him, so he could get through. พระพุทธานเดินทางเรือแล้วก็บนเรือเนี่ยท่านได้ประสบหัวใจล้มเหลวแล้วก็ณที่นั่นเนี่ยพระพุทธานได้เจอกับอวตารทั้งหลายแล้วก็คอยช่วยให้ท่านเนี่ยได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี Because he had Krishna back him up. He had only went to America. A person went to America with like 150 baht in the pocket. He got like $7, something like this, with him to America. มีเงินอยู่แค่7 เหรียญเท่านั้น7 เหรียญกว่าอ่ะ rupees. อ่ะ Rupee. Rupee. Or not baht. 40 rupees. Yeah, 40. That was 7 Yeah, but he couldn't exchange them. Rupees, no change. Just a few dollars, then you exchange from He rupee. couldn't exchange. He couldn't exchange them. Could not exchange. But he was convinced Krishna backed him up for sure. That's why he could do this, this kind of a task, big task for the Supreme Lord. ท่านมี
มีเงินในกระเป๋าเนี่ยแค่40รูปีหรือ$7แล้วแต่ท่านก็มีความมั่นใจมากแล้วก็เนื่องจากว่าท่านรู้ว่าคริสต์เนี่ยจะต้องช่วยท่านอย่างแน่นอน So after these boys and girls, they get the taste of Krishna consciousness and they get a little bit stronger, not long at all. He just sent them out and open up temple. 2 couple, go to San Francisco, go to LA, Chicago, from, New York, went to London also. He sent them everywhere they could go, he sent them go. They just went and to open up business or doing anything, you gotta have some like assets, some money to go along with. But these devotees got nothing. You depend on Krishna, and Krishna will take care of you. ก็เราหนุ่มสาวที่เข้ามาในคริสตจิตสำนึกพวกเขาก็ได้ปฏิบัติจนก็อยู่ในความที่เรียกได้ว่าเป็นสาวกได้แล้วแล้วก็พระพุทธก็เลยส่งคนไปตามสถานที่ต่างๆไปเปิดวัดที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไปชิคาโกใช่ไหมเป็นที่ไหนบ้าง So somehow they trust him. Whatever he said is all okay. They convinced. So everything they do, the mood is to depend on Krishna. Everything that happens, that depends on Krishna only. ทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคริชนาทุกอย่างเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนุ่มสาวที่เดินทางไปเนี่ยพวกเขาก็จริงๆการที่จะเปิดวัดหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเงินมีอะไรแต่ว่าพวกเขาไม่มีอะไรเลยแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคริชนา So everywhere devotees went, Harinam, people joined, came and asked questions, joined and come to the temple, and joined up and chant Hare Krishna, and many of them come out and dance and chant on the street with them. So everywhere people go, people traveling, they will see devotees chanting everywhere, every big city. ทุกที่ที่สาวกได้เดินทางไปในเมืองใหญ่ๆทุกคนก็ได้เห็นสาวกออกมาร้องเพลงเต้นรำ So a lot of people joined. At that time, so when we have many temples, many people joined, and all these managers, all these temple presidents, vice presidents, treasurer, they are all new devotees. They don't know much, so they had all kinds of problems. All the problems they write to Prabhupada, and Prabhupada will answer all the questions. Whatever problem they have, he will, teach them how to do, what to do. ก็หลายๆคนได้สนใจแล้วก็เข้ามาบ้างเข้ามาเยอะแล้วก็แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีความรู้มากทีนี้บางทีก็จะมีปัญหาต่างๆนานาเข้ามาทางก็เขียนจดหมายหาพระพุทธาแล้วก็พระพุทธาก็จะตอบผ่านทางจดหมายว่าควรจะทำยังไง And things move along very nicely. Keep opening up the temple everywhere, all over the world. ทุกอย่างทำไปได้ด้วยดีแล้วก็เปิดวัดขึ้นมาหลายวัดในหลายประเทศ And the mood of devotee is everything depends on Krishna and Srila Prabhupada, pure devotees of Krishna. อารมณ์ของสาวกทุกคนนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคริชนาและศิลปะพุทธา So all along this year, he also give class
every morning Bhagavatam class. ทุกเช้าจะมีประมาณตั้งคลาส And taught them how to manage the temple, แล้วก็สอนว่าจะจัดการ how to train up devotees. จะสอนเรายังไง Because everyone was naturally Krishna conscious originally. เพราะว่าธรรมชาติทุกคนมีกิจนาที่สำคัญอยู่แล้ว So when he was 63, no, 69 or after 70 now. So after 70, so many temples, so many devotees all over the world. So now he was thinking to, establish the good foundation for Krishna consciousness. ตอนท่านอายุได้ประมาณ70 ปีทุกอย่างก็ไปได้ดีมีวัดมีอะไรเรียบร้อยหลายแห่งท่านก็ต้องการที่จะพัฒนากิจนาที่สำเร็จ So he started the education system, Gurukula, at Dallas, Texas. ท่านเริ่มเปิดสถานที่ศึกษาสำหรับเด็กๆแบบที่เรียกว่าโกลกุลานะคะในเท็กซัส Opened many farm communities เปิดฟาร์มหลายแห่ง and ฟาร์มชุมชน Govinda restaurant. แล้วก็ร้านอาหารโกวินดา So try to set up the whole system of Krishna consciousness so it will stay on the planet. ก็พยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเหมือนทำให้กิจการที่สำเร็จอยู่ทั่วทุกคนทุกแห่งในโลก What is his best contribution for the world? Do you know? What is the best thing he give to the world? His books. อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้กับโลก Prabhupada. อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พระพุทธทานให้กับโลก His books project. Books. Books are the most important thing for Prabhupada contribute to the whole world. His knowledge is not ordinary. This is spiritual knowledge, transcendental knowledge. นี่เป็นความรู้ทิพย์เป็นความรู้อมตะ When we had court case, people thinking that this Krishna consciousness movement is brainwashing young boys and girls, and the parents went to court. Prabhupada said, give the judge, jury, give everyone the book, our book, so many books, transcendental book, give them read Bhagavad Gita. When they read Srimad Bhagavatam, when they read Prabhupada book, their consciousness will change. หลายคนคิดว่ากิจการที่สำเร็จเนี่ยล้างสมอง Sorry, take a break. พระพุทธทาสบอกให้ทุกๆคนพยายามแจกจ่ายหนังสือเมื่อพวกเขาได้อ่านเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนความคิดกัน คนที่มีในจูรี่ใช่ไหมคนที่เพราะว่ามีบางคนก็เอาไป court case ใช่ไหมแล้วก็
while training all the devotees up to manage the temple, to run the temple, and to spread Krishna consciousness, and he kept preaching, giving class every day, and translating books every day. เมื่อวานเนี่ยท่านพยายามเผยแพร่อย่างมากแล้วก็ให้คลาสทุกเช้าแล้วก็แปลหนังสือ So his book is transcendental, not material. หนังสือของท่านเนี่ยเป็นทิพย์ไม่ใช่วัตถุ It's all about Bhagavan, about Krishna, about the spiritual world. It's very clear and precise. All the scholars, all the educated people, they love his book. And many universities in America, in Europe, they accepted his book as a course in university, many universities. เพราะว่าหนังสือของเชลฟานเนี่ยเกี่ยวกับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระภาวาทั้งสิ้นแล้วก็ผู้ที่มีความรู้เนี่ยก็จะสนใจให้ความสนใจมากแล้วก็ตามมหาลัยเนี่ยก็ได้หยิบยกเอาหนังสือไปใช้ในการศึกษาด้วย So during this time, he's after 70 years old, and he was working that hard to get the books out. Got produced about almost 80 books, 80 big books. เราเขียนประมาณ80หนังสือใหญ่ หลวงพ่อได้เขียนหนังสือประมาณ80เล่มใหญ่ Open farm, school, ๆความ training up young children, next generation, Kula boys and girls. เปิดฟาร์มโรงเรียนต่างๆเยอะแยะมากมาย Open up many temples in Bangalore, Mayapur, Vrindavan, Bombay. เปิดไปในมายาภูริกาวันบอมเบย์ So everything was growing very nicely. ทุกอย่างก็เจริญเหมือนเติบโตขึ้นเป็นอย่างดี So, and open up temple, maybe more than 100 temples and farm communities. วัดเนี่ยวัดกับชุมชนเนี่ยมีมากกว่า 1,000 100 แห่ง 108 แห่ง When he first started, no one knew about the Hare Krishna mantra. No one ever heard or pronounced Hare Krishna. After he started, all over the world started chanting Hare Krishna. ตอนท่านเริ่มต้นเนี่ยไม่มีใครรู้จักคริชนาไม่มีใครรู้จักมหามนต์ฮาเรคริชนาแต่หลังจากท่านได้มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนี่ยทุกคนก็นับหมายปฏิบัติ Practically right now, maybe millions of people being vegetarian and chanting Hare Krishna. ตอนนี้นี่น่าจะเป็นล้านๆคนแล้วที่เป็นน้องสวิรัติแล้วก็สวดฮาเรคริชนา Because of the power of a pure devotee. เป็นเพราะพลังของสาวกผู้บริสุทธิ์ So from his action, from what he has done, ในกิจกรรมที่เราทำ ในกิจกรรมที่เราทำ we can conclude that Srila Prabhupada is a pure devotee of Krishna, is a representative of Krishna. Will that be correct? เราสามารถเห็นได้ว่าเชื้อโรคปลายเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ที่แท้จริงจริงหรือไม่ ฮาริโบ ฮาริโบ And then people come in, new people come in. They need shelter.
And Iskcon is a shelter. And Iskcon, he's the founder, Acharya of the International Society for Krishna Consciousness. So everyone comes into Iskcon, that means they come under his shelter. หลายคนเข้ามาก็จะต้องการที่พึ่งและดิฉันดิฉันก็เป็นที่พึ่งของพวกเขา So when you have problem or question or anything, he said everything is in my book. You go into my books and then you'll find everything. พระพุทธาบอกว่าทุกๆอย่างมีคำตอบอยู่ในหนังสือมันถ้าคุณได้อ่านคุณก็จะได้พบคำตอบ So in Krishna consciousness, there's no shortage of anything. If you want spiritual life, if you want real spiritual life, you want to go back home, back to Godhead, this is the place. ถ้าคนต้องการชีวิตที่ต้องสถานที่นี้เป็นสถานที่ของ A person can take you to the spiritual world, Krishna Loka. He has to know Krishna Loka. He has to know. If he doesn't know, he cannot take you there. ถ้าคุณอยากพาคนอื่นไปที่คริชนาโลกวิธีไหนเขาก็ต้องรู้ว่ามีสถานที่อยู่ไหนแล้วก็รู้เรื่องของสถานที่ ถ้าคุณต้องการที่จะไปเกชนาโลกาเนี่ยคุณก็ต้องรู้จักที่นั่นด้วยต้องรู้จักก่อนถึงจะไปได้ So new people come in. It's gone. We should introduce them to founder Acharya, Srila Prabhupada first. เพราะฉะนั้น Let them know him, know about him, know what he taught, what he gave us, what he has done for us, and try to encourage them to read his books. เพราะฉะนั้นหลายคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็ควรที่จะแนะนำเชื้อพระพุทธปานให้ทุกคนได้รู้จักได้รู้ว่าท่านคือใครแล้วก็ท่านทำอะไรเยอะแยะ Because he's ever well-wisher of everyone. So he wants to take everyone back to Krishna Loka for sure. เพราะว่าท่านเป็นผู้ปรารถนาดีที่สุดของเราแล้วก็ท่านต้องการที่จะช่วยให้พวกเรากลับคืนสู่ย่าหา And he can do that. และท่านสามารถทำได้แน่นอน And from my experience, if everyone is, try to work for Srila Prabhupada, then Iskcon will have strong unity. ด้วยประสบการณ์ของผมถ้าหากทุกคนร่วมแรงร่วมใจช่วยกันรับใช้เชื้อพระพุทธปานเป็นอย่างดีก็จะมีความสามัคคีในนาทีนี้ Because everyone has the same goal, no separating. เพราะว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันไม่แยกกัน Okay, therefore everyone should know and understand Srila Prabhupada and his mission. เพราะฉะนั้นทุกคนควรที่จะรู้จักพระพุทธปานแล้วก็เป้าหมายของท่าน And what he wants us to do. แล้วก็ต้องรู้ว่าท่านอยากที่จะให้เราทำอะไร Because Vani is more important than Vapu. เพราะว่าวันนี้นี่มีความสำคัญมากกว่าบาปู Vani แปลว่าคำสอนที่ท่านสอนท่านสั่งให้ทำเราถือปฏิบัติตามตรงนี้สำคัญ Okay, Srila Prabhupada ki, Sri Sri Gaurnitai ki, Sri Sri Radha Krishna ki, Om Premanande. सुरेश रामलक्ष्मण प्रभु की We have some offering by devotees. We have some offering by devotees. Okay. They would like to read it out. And Prabhu, we
Prabhu also has some offering later to Prabhupada. So this time what we have done is we asked all the devotees as possible to write whatever language they are comfortable in, and many devotees have sent, those who could not join today also, like from Yogaram, from Kosamui, then we have from Mahido, Tiger's friend, and Ruksana Madhuri, the new one, and then Archana. So what we're going to do is we'll compile our own Vyasa Puja book. So, and we can put it up in our Iskcon Bangkok website. Also, we can share it in our Facebook, so devotees who have written in English or Thai, other people can get inspired. So if you still want to write and send, you can do that. We're making our PDF for the Thailand or Bangkok, or at least our center. Yeah? You want to read something now? Yeah. Anybody else want to read? Yeah. But these are my ideas. อันนี้เขียนจากเหมือนความรู้สึกครับก็ตอนเด็กๆก็จะมีอาจารย์ถามว่าเราขึ้นเราเกิดมาทำไมเราเกิดมาทำไมคือคนทุกคนในห้องเพื่อนๆนะตอนเด็กเพื่อนๆตอบทุกคนเลยว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นตำรวจทหารอะไรอย่างนี้ครับแต่เพิ่งพอตอนถึงตอนเล็กไม่สามารถตอบได้ว่าเราเกิดมาเพื่อเกิดมาทำไมเล็กตอบไม่ได้จนตอนโตเล็กก็ยังหามันคำถามเนี้ยมันยังติดในใจอยู่ว่าเราเกิดทำไมจนเล็กมาพบกับในสมาคมใช่ไหมครับพอได้ศึกษาเรียนรู้แล้วถึงได้รู้ว่าเราเกิดทำไมเราเกิดมาเพื่อเป็นข้ารับใช้เป็นผู้รับใช้ของคริชนะและสมาคมเนี่ยครับจะเกิดไม่ได้เลยถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าถ้าเป็นผู้ที่สถาปนาเป็นทั้งพ่อและอาจารย์คนแรกที่สอนเรารู้ว่าเหมือนคริชนะคือใครแล้วท่านได้ยังไม่ใช่แค่สร้างสมาคมครับท่านยังสร้างครอบครัวเป็นครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ไม่ว่าคนที่จะอยู่ในประเทศไหนหรือว่าศาสนาไหนหรือจะผิวดำผิวขาวตัวเตี้ยตัวสูงทุกคนสามารถอยู่กันได้อย่างความสุขเพราะว่าเรามีพ่อคนเดียวกันคือชีรัตน์พระพุทธแล้วอีกอย่างหนึ่งครอบครัวนี้ครับเป็นครอบครัวที่ทุกคนมีตลอดยิ้มอยู่ตลอดเวลาทุกคนมีความสุขจนคนอื่นเขาคงคิดว่าสมาคมนี้ยิ้มอยู่ตลอดเวลาเหมือนคนบ้าแต่ถ้าทุกคนเหล่านั้นถ้าเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ครับเขาจะรู้ว่าความสุขคืออะไรเพราะว่าพระพุทธพานได้บอกทุกอย่างไว้กับพวกเราหมดแล้วว่าความสุขเราหาจากที่ไหนหาจากใครแล้วเราต้องทำยังไงและมีสิ่งหนึ่งครับที่พระพุทธพานเคยกล่าวว่าเมื่อเราอยู่ในสมาคมหรือว่าอยู่ในครอบครัวนี้แล้วอย่าทิ้งไปไหน